Che niko ndaha'emo'ãi voi nunca la añe'ẽse ndéicha guaraníme. Atanteánteko jutyguápe che gua'i. Ha ore gua'írõ ndaha'éi la ore katupyryeteia la guaraníme. Ha péicha apúnare oiméne oikóta chehegui peteĩ iñarandúva don profesor David Galeano-icha. Así que, como la primera lengua de Dionisio fue el guaraní, en San Juan Bautista de las Misiones, me gustaría unas palabras en nuestra lengua, profesor Galeano. Benjamín, no, ellos son especialistas en guaraní. Aguyje mbo'ehára Benjamín Fernández Bogado avei kuñakarai Lisa Bogado-pe, opavavete ápe ñandatýva, kóva Pukoe Sãso Radio Libre 1200 AM, ha ápe ñaime vy'apópe jahecha jahecharamo ñamomba'eguasu ko karai guasu rembiapokue, rekovekue, rembiasakue ha'éva ko mbo'ehára guasu Dionisio Borda, avei oĩva nendive hogaygua, avei ñanemokyre'ỹ ko'ápe Monseñor pe iñe'ẽ rupi ajépa he'ívo ñandéve pe hembikuaa. Ha ha'e hína ja'eháicha guaraníme karai arandu. Ha pe avei nde rupyty nde mbo'ehára Benjamín. Rei ere hína gua'i noñeikuaaiha guaraníme ha pe he'íma avei Monseñor. Péva opavaete jaiko va'ekue ñane retãme jaipuru pe guarani oĩ oikuaavéva, sa'ivéva, ág̃a opavavete jahecharamo ha ñamomba'eguasu pe ñande reko ha ñane ñe'ẽ. Che ha'esénte avei pe tuichaiterei mba'eha ko'ápe jarekóva ko Antorcha de la Libertad ha péina ko'ág̃a og̃uahẽ sapy'a ko karai guasúpe. Pe hembiapokue nde remombe'u haguéicha ñande rupyty opavavévape, ha'e oipohãno jey ko ñane retãme pe hembiapo rupi. Ha péva peteĩ mba'e opavavete jahechakuaarã ñamomba'eguasuva'erã. Ha pe hembiapo hi'ã og̃uahẽ mitãrusukuérape, mitã'ikuérape, pe ikatu hag̃uáicha oĩ jave sapy'ánte pe mba'e iñypytũva ñande rapépe, ikatu hag̃uáicha ñanemandu'amimi ko karai guasu rehe ha ja'e hag̃ua pe ára pykuerépe che ikatu avei aguata. Péva ha'e hína pe antorcha de la libertad, pe ohóva tenonde gotyo ha ohesapéva pe tape. Ikatu hag̃uáicha jaha pe gotyo ha jahávo hapykuéri jaikuaa jaha porãha tape porã rehe avei. Che ame'ẽ opavavetévape che aguyjevete ikatu rehe ko árape ñaime ko'ápe. Che vy'apavẽ heta heta vy'apavẽ Radio Libre-pe 28 años ha hi'ã peichahápe ára ha ára pasado pe Radio Libre rembiapo tove tuichave ha tog̃uahẽ mombyryve. Iporã va'erã opavavete jaheka pe ára porãve ñane retãme g̃uarã ha hi'ãite va'erã pe ñane retã avei ojupi yvate, tove tomimbi, tovera ha tojajái. Aguyjevete mbo'ehára ha heta vy'apavẽ.